ketemu saya Tori dan Airin. Kita hari ini akan membuka coki-coki Mobile Legend. Semoga nanti dapat hero legend atau epic. Yuk kita saya. Satu sih mah. Ini sih. Ini teman-teman. Satu lagi. Yuk kita buka. Wih, ini titik. Sama adik Ma. Ya Ma. Gimana? Sebentar Ma. Wih. Lendian. Dapat kartunya teman-teman. Yuk kita buka. Mata tuh ya. Sih. Awak. Dikocok sih. Oh sih anu. Ini sahabat hero. Ini sahabat hero Cyclops teman-teman. Nanti mati satu. Dan Yo mama, ini mau Pak. ini sahabat hero Natalia. Mau Pak. Ini hero Layla. Apa? Ini dapat Valir. Skin Epic Johnson yang saber. Artis. Ini dapat Leslie. Wih, legend. Dapat Grok Legend. God Legend. Fiat. Franco. Dapat Franco teman-teman. Ini dapat Mia yang epic. Odette. Dapat skinnya Odette. Skin hero Tigreal. Ini hero Grok. Ini Gatot Kaca teman-teman yang hero dari Indonesia. Ini Saber. Wih. Ini skin epicnya Saber yang ini teman-teman. Sentuh apa? Ini Minotaur. Vexana. Ini Freya teman-teman. Apa beda? Udah habis. Yuk kita buka lagi. Sentuh hero Grok santai. Ini buah kedua teman-teman. Ma. Ini sih. Ini buah kedua. Wah. Wih. Kita dapat kartu trial lagi. Yuk kita buka. Ini dapat Minotaur yang tadi. Ma. Sana. Ini dapat Freya lagi teman-teman. Ini dapat Saber lagi. Sama. Ini dapat Tigreal. Nanti dulu. Ini dapat Franco. Dapat God Legend. Ini dapat Leslie lagi. Dapat Odette. Dapat Layla. Dapat Natalia lagi teman-teman. Dapat Mia. Dapat Cyclops. Ini dapat Martis.
Gatot kaca lagi teman-teman. Ini dapat Grok. Ini dapat Bruno. Ini dapat Johnson lagi. Dapat Salir. Kalau harganya coki-coki satu box itu 17.000 di toko di toko. Isinya 20. Kita makan coki-cokinya yuk. Yuk kita buka. Yuk kita coba makan. Enak kali teman-teman. Coklat sama kacang kayaknya. Terima kasih teman-teman sudah melihat video kami. Sampai jumpa. Dah.